имам ракълилаб кӀалъай гьабизе араб мехалда, рагьун гьесда дандечӀун вукӀарав гъваридаб лъай ва хӀалбихьи бугев цо гӀалимас гьабун буго Шамил какараб кечӀ. Гьевгун кочӀол къецалдеги лъугьун, Къарахъа МухӀаммад ТӀагьирица гьесие назмуялдалъун жаваб кьун буго. Щибаб гьесул кӀимухъида хадуб жиндирго кӀимухъги лъун. Шамилил бахӀарчилъи мухӀур лъугьун тӀагӀана. ТӀолгояс имамилан гьесда цӀар кьунаниги. Шамилил бахӀарчилъи байрахълъун парпадана. Гьединин имамилан гьесда халкъалъ цӀар чӀвараб. Рогьалилъ гьес квер бана хӀажат гьечӀеб ишалде, къасиялде гьеб хӀаялъ хӀарамаб рикъзи кьуна. ЦохӀо живго лъугьана жиндирго иш гӀуцӀизе, ахиралде вахъана исламалъул хӀубилъун. Аллагь гуккулел чагӀи Аллагьас тӀинде рала, тӀокӀаб гьесда сахаб къо гӀумруялъ бихьиларо. Юсуп-хӀажи, ракӀбацӀцӀадав лагъасе Аллагьасул цӀоб буго, балагьалъул цӀадулъги цӀорораб гьогьен кьола. ГӀамирилан абула гьесда цо-цояс тӀокӀ цӀар, цӀад гьечӀеб накӀкӀин аби, гьесда цӀакъ рекъелаан. Камилаб гӀакълу бугез Юсуп-хӀажи гӀамирлъунги ккуна гьев. Гьесие рекъон ккелаан рахӀматалъул цӀадлъун тей. Бусурбаби хуризе гӀантаб рахщай гьабураб, гьадин гӀурусазулгун ракълиде унев чияс. ЦӀодорго гьабуна рагъ. ГъарачагӀи рачӀиндал, ракълидеги рачӀана, халкъ тӀагьунеб букӀиндал. Нужеца гӀурус къуват къуркьизе иш гьабураб? Йохъ, нужеца цӀоб гьечӀеб цӀа бакана нижеда. Рагъда кумек гьабеян нужеда гьарулаго, Юсуп-хӀажи, гьес чанги гӀурус сардар сородизе гьавуна. ГӀадиллъигун таваккал кодосев чи гуро мун, Шамил. Канлъудаса бецлъуде цӀалезул цояв вуго. Астагъфируллагь, Юсуп-хӀажи. Ццидаца канлъи босун, бецлъана мун хӀакъаб жо. ХӀакъикъат мекъса бихьи, мунго дуцаго вухи. Дур гьаб вилаят чӀунтел, чӀагьанив диванчилъун, дур къо аски инжитлъи, ахирисеб рогьонич. Гьесул вилаят чӀунтел чӀегӀерав тушманасе къо аски хӀакъирлъула хӀалхъупал беццуказе. Нужеца Аллагьасул амру гӀадахъ босичӀо. ГӀазабги гьаб нужее, гьелдаса букӀин хӀакъаб. Аллагьасул дин цӀунун цӀадулъе лъугьаразе, цӀоб кӀудияс гьанибги алжаналъул кӀул кьола. Гьабги гӀезе батила гӀайиб гьабун кӀалъалел гӀайибалъул кьолокьа кьуричӀого рукӀине. Рецц буго нилъ цӀунулев, цӀоб лъолев РахӀманасе, цинги саламгун салат Сайид аварагасде. Гьелдаса хадуб ана гӀураб заман. Гьев гӀалимасул рекӀелъ букӀана кӀудияб бакӀ ккун букӀана имамасехун бугеб рокьукълъиялъ. РакӀалдаго гьечӀого, гьесухъе щвана Шамилил хвелалъул хӀакъалъулъ хъвараб хӀикматаб назму. Мадиналде щвеялъул Шукру камиллъиледухъ, ГӀайшатил цӀар лъураб мажгиталда какги бан, киназго гӀазухъа хӀаб хамил халгӀат тӀад ретӀун, тӀадаб къагӀидаялда къаркъалаги гӀуцӀа къан, гӀемерго ракӀ урхъиялъ унтун жал ругониги, гали цо кӀалаб карман равзаялде гӀунтӀана. Рахай меседил базе меседил тӀураб каву рагьдухъ щун вахъиналде Шамилий рагьулелъул, ригь арал гӀарабиял имамасе нух кьезе хӀужра-рукъалъул къеццун мухъ гьабун эхетана. ТӀоцебе равзаялъул нуцӀа рагьараб мехалъ, зияраталъул карман накабазде ккун ана. Хирияб равзаялъул ахада нодоги чӀван, ракватирулеб гӀадин, хӀухьлал цуй хехлъизабун, хоб бахчун бараб зарбаб бос-босулеб хӀалалда, хӀалуцунеб угьдиялъ гьуриги бахъинабун, цӀахӀан чорхолъа босун рухӀ батӀалъулес гӀадин, щакъ рахараб калима байбихьана имамас. Халикъасул Къуръангун, аварагасул хӀадис хӀасралъун лъазабурал наслаби гӀуралъуса, киналго тӀадегӀанал ижаза щваралщинас зияраталъе сапар духъе бухьаралъуса, дур васигат тӀубалеб рагъул хӀур жеги тӀадго, тӀадегӀанав авараг духъе щун вугин, Шамил. РекӀел гургинлъиялда гугьар Аллагьан хъварав хъатир дур, тӀадегӀанав, къабул гьаве, МухӀаммад. БатӀаго дир мурадал тӀуразарулев Аллагь, ритӀухъаб гӀумру-гӀамал ккуравлъун дун ватани, кинабго гӀаламалъе гӀафу тӀадегӀанав хан, хвалил гъазаватгин рагъ къабуллъун дир батани, вати тӀадав Аллагьги аварагги вокьиялъ, кьучӀ исламияб ккурав варислъун дун ватани, Расуласул шапагӀат щолев шайихлъун гьавун, гьесул байрахъалда гъоркь вахъизесе ватани, бахъун рухӀ босилалде гьаб равзаялда жаниб, живго аварагасул равхӀаният цебелъе. РухӀдаллъиялъ угьараб Шамилил гьариялъул гьаракь сас равзаялъул мокърукь багъун сасиндал, алжаналъул нуразул хӀубал чӀарал кинигин, кинабго хӀужраялъул сверухълъи къалъ-къалъана. КъартӀ жаниб тӀагӀараб чорхолъ гӀолохъанлъи тӀадбуссун, тӀаде вахъун имамас кверал цере регьана. Рагьун араб хабалъан бегьараб кӀиго кверзул килщазда хъван хъвачӀого, Шамилица баана. Щибаб къочиялъ чилун чвахулеб пайизалъул гьуинахӀас хӀужрадул сверухълъи цӀезабуна. Сверухъ чӀарал гӀадамал гӀажаиблъизе гьарун, имам Шамил ХӀабибгун цоцалъ хурхун халлъана. ТӀаяс жив разияв Шамил вукӀин хӀакълъизе, равзаялдеги вачун, равхӀания бихьана. ГӀайшат. Бице, Юсуп-хӀажи. Къуръан босе дихъе гьабсагӀат. ГӀалиги Мажидги, нужги рачӀа гьанире. Нужеда лъала дица Шамил какун гьабураб кӀудияб калам. Жакъайин абуни, гьеб 100-гӀан кӀудияб тамихӀ гьабилан дица диего. Дица нугӀлъи абула, Шамил Аллагьасул кӀудияв валиги шайихги вукӀиналда. Дир каламалдаса дица тавбу гьабуна. Нужецаги тавбу гьабе, дир лъимал. Эмен, гьеб кин? Цин вокьун, хадув риххун. Гьанже рохъолъ хъир щадунин гьениб цӀа батулебищ? ВуцӀа, Мажид, вуцӀа. Жакъа гьадигӀан цӀакъ хӀакъикъат тӀокӀкӀараб къоялъ рохъдолъ хъир щадизе ккеларо, цӀа батизе ккани. Эмен, ГьечӀо Дагъистаналда цониги бухӀичӀеб росу, лъукъичӀеб кьуру. Гьеб кинабго ккана Шамилие гӀоло, эмен. Инсул вас вукӀун гьечӀо, Мажид, мун. Дур гьеб рагӀи рагӀарабани, хабал кьватӀилаан кьалда хварал киналго бахӀарзазул. Дица тӀубараб Дагъистаналъ щиб дуда абилеб, щиб дуда гьабилеб жакъа, гьеб каламги босун дихъа вачӀарав? Валагье, валагье, гьадал кьураби, кьунцрулги рукӀкӀун руго духъ ралагьун. Эбел! Эбелалъул хахараб рахь хӀарамабила мун гӀадинав васасе. ГӀенекке, эбел! ГӀенеккиларо! Жакъа кинан дун чӀелев Аллагьасда цеве? Гьес дида абулеб буго чӀвай тушманилан. Дица абулеб буго гьесда, тушман гурин, гьав вугин дир нух къосарав вас. Дица квер кӀобокӀунин, килищ бортулеб гьечӀин. Гьеб къотӀизе къуват диргоги гӀолеб гьечӀин. А, гьаниса нахъе, дида вихьулареб бакӀалде а! Эмен, дун талихӀ бугев чи вукӀаравани, Шамилил муридзабазда цадахъ шагьидлъун хӀилаан. Амма гьале дун дуда цеве. Дуца гьабе дие диван. Дуца чӀвай дун, эмен! Цин Шамилги, цинги Аллагьги тӀаса лъугьаги дудаса, дир вас. Вахъа тӀаде! ЖакъагӀан талихӀ киданиги тӀокӀалъ. Аллагьасе лъухъ. Дида ракӀалде щола Шамилил дунго цӀунизеян къотӀи гьабурал къолдаби. Дир рекӀел божаразул гӀужилал чӀорал, гьанже гьел речӀчӀана дир рекӀел гьиналъ. Имамасде данде рахъарал гӀадамазда лъикӀаб къо бихьунгутӀи хӀакъаб иш буго. Дир щибниги щаклъи гьечӀо гьезул наслабиги гьединалго рукӀиналда. Аллагьас цӀунаги. ТӀокӀалъ киданиги, лъилниги рахъалдаса квешаб рагӀи кӀабунгутӀиялъе гьагьедизин. ГурхӀел-рахӀму цӀикӀкӀарав ТӀадегӀанав Аллагьасул цӀаралдалъун, валлагьиги, биллагьиги, таллагьиги.